Nyob zoo ntawm no kuv yog Paj Zaub xeem Thoj, nyob zoo tag nrho rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg Hmoob nyob thoob plaws rau hauv lub qab ntuj khwb no. Hnub no kuv yuav los mus hais ob peb lo lus txog rau ntawm nag hmo thaum hnub vas thib ib hnub vas xaum ntawm peb no yom. Muaj ib tug Facebook muaj lub npe hais tias Koj Dag Kuv Hlub, nws tau muab kuv li duab coj mus post hais tsis zoo rau tom nws tus Facebook na. Tiam sis ua ntej kuv yuav los mus hais qhov clip video no, kuv caw nej muab share, nej muab share tau, tiam sis nej yuav tsum share kuv qhov video zoo zoo xwb, tsis muaj cai nej muab coj mus hais lus tshoob lossis yog hais tias coj mus tso txiav txuas duab tsis zoo rau no yom. Yog kuv pom ces delete xwb na, kuv tsis muab sij hawm rau nej xya hnub os. Ces nej pab share los yog pab xa kuv qhov video ntawm no ncaj qha mus rau tus Facebook muaj lub npe hais tias Koj Dag Kuv Hlub no na. Nyob rau lub sij hawm nag hmo thaum vas thib ib hnub vas xaum ntawd, nws tau muab kuv li duab coj mus post hais tsis zoo hais tias xov xwm kub ceev faj, ob tug pog dag noj dag haus, Paj Zaub Thoj nyob Nplog teb thiab ib tug kuv tsis hais lub npe, vim rau qhov tias tsis yog kuv teeb meem ces kuv tsis kiaj na. Dag noj dag haus, dag Hmoob Mes Kas li nyiaj noj tag tsis kam them no na, kom pab muab share mus rau ntiaj teb saib. Ces thaum nag hmo kuv pom cov zoo no ces kuv xav hais tias tej zaum yog muaj neeg ntxub ntxaug kuv, khib kuv, tsis nyiam kuv es lawv lam xaab kab xem kom kuv puas koob puas npe xwb no. Ces kuv tsis quav ntsej na, kuv yog ib tug ntxhais hu nkauj, kuv tsis yog ib tug neeg tseem ceeb luaj twg. Txawm tib neeg yuav tsis paub kuv coob coob los yeej muaj cov tsawg paub kuv na. Ces kuv kuj xav hais tias kav liam kuv tsis tom toj vim rau qhov tias nws tsis tseem ceeb dab tsi rau kuv na yom. Tiam sis mas los mus rau lub sij hawm thaum tsaus ntuj ces nws rov qab post kiag ib qho hais tias kuv nim dag nws tus tij laug li nyiaj, kom nws tus tij laug xa nyiaj los rau kuv kaw kuv xuv nkauj tshiab. Kuv hais li no rau koj na, kuv yog ib tug neeg dawb huv, kuv tsis tau dag leej twg li nyiaj noj, thiab kuv tsis tau kom leej twg muab nyiaj los mus kaw kuv xuv nkauj na. Vim rau qhov hais tias tam sim no peb cov nav loob txhua leej txhua tus yeej tsis muab leej twg ua nkauj pees xuv lawm. Peb tsuas yog ua qee txoj qee txoj tso rau hauv YouTube lawm xwb. Peb ua peb ntawm tsev no, peb thaij peb xwb, peb ua peb xwb na, peb tsis ua nkauj pees xuv lawm os, hais li no.